El foco aórtico está ubicado en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal derecha. Aquí se va a escuchar a la aorta descendiente. El foco pulmonar se va a encontrar ubicado en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda. En este lugar es donde mejor escucharemos los ruidos de la válvula pulmonar. Foco aórtico accesorio o más conocido como ERP. Se encuentra debajo del foco pulmonar, zona que se caracteriza por permitir apreciar de mejor forma los fenómenos acústicos valvares aórticos. Foco tricúspideo ubicado en el apéndice sifoides o en el borde paraesternal izquierdo. En este lugar hay más contacto con el ventrículo derecho. Foco mitral o apexiano ubicado en el quinto espacio intercostal en la línea medio clavicular izquierda. Es donde mejor se escuchan los ruidos generados por la válvula mitral, debido a la posición que tiene el ventrículo izquierdo de mayor contacto con la pared costal.